Сейчас вас удивлю. На севере, в Республике Коми, где никогда не проходили военные действия во время Великой Отечественной войны, нашли танк, артиллерийский тягач. Та йылысь меным звонитіс Витя. Висьталіс, ыргӧн шарын выйым, кыпӧдӧмаӧсь шорысь мыйкӧ, и колӧ хотя бы фотографируйтны. И ме ветлі фотографируйтны, муні ыргӧн шарӧ. И кутшӧм видыс вӧлі. Никутшӧм мыйкӧ гусеница ни, нинӧм эз вӧв. Ог тӧд, кутшӧм годсянь, 50-ӧйяссянь ли после 50-го. Шорын, шорӧ сюйӧмаӧсь, шорын. И шорынса краскаыс тайӧ на кольӧма. Краскаыс. Шӧвыс тайӧ на кутшӧм. Шӧвыс кутшӧм. Варитлӧмаӧсь. Мыйкӧясас, да, тайӧ на шӧвъясыс варитлӧмаӧсь, ставыс кольӧма. Тайӧ броняыс, наверное, 10-миллиметровӧй броня, чинтылӧмаӧсь броняяссӧ бӧксьыс, ог тӧд мый вылӧ, чинтылӧмаӧсь. Сиденьеясыс тэн вӧлі. Этаыс нин бӧрвыв жугӧдӧмаӧсь, тримплексыс выйым. Мыйкӧ, сейчас этэн сиденьеыс даже выйым, ме даже бы ачым с удовольствием пуксьылі сиденье вылас да. АТП начали производить на пороге 50-х годов прошлого столетия. В армии эта машина использовалась в качестве быстроходного тягача для полевой пушки. С момента производства тягач дорабатывался. Выпускались новые версии АТП, а старые модели списывали. Списанная техника своей мощью и проходимостью стала полезной для других целей. АТП протаптывал дорогу «Зимник» по болотам для вывозки леса в лесозаготовительный пункт посёлка Ыргеншар. Там, спустя много лет, его и обнаружили металлоискатели. Код кыскӧма шорсьыс, и водить мыйкӧыслы висьтала: «Миша, вай вежсям, меным захотиті мый кольны сійӧс, мед оз нуны металлолом вылӧ, ставсӧ жӧ нуӧны металлолом вылӧ». Сэсся металлоломнас договоритчим, кымын килограмм, это 300, 3000 ли вылӧ, да. Ме волі ещӧ, Олег Михайлович Терентьев выйым тай, генеральнӧй директор вӧлі Изьваас, а сэк вӧлі Коми войтырнас командуйтіс. И ме сылы обратитчи, и сыа меным сетіс 3 тонна металлолом. Кран сетіс, и йӧз на, и ме ветлі да металлоломсӧ нуи сдатчикъясыслы. А и тайӧс вайи да не ӧш кутчи собирайтны. Колеса, гусеница нинӧм эз вӧв. Тата тӧрыт сёрниті, мен ӧтик колеса обещайтіс нӧшта сетны, и менам сыа комплект лоӧ, ме сэсся водзӧ ог мӧд карны, потому что ме ог вермы карны. Кодкӧ кӧ интереснӧ лоӧ, гашкӧ, и водзӧ карас, а оз и нӧ и сулалас. Вот как-то так, друзья. Одна вещь для кого-то дорогой металлолом, а кому-то бесценный памятник исторического наследия. И было бы здорово, если кто-то продолжил собирать этот тягач, поставил в центре Дъюра, где он сейчас находится, и каждый бы смог сфотографироваться около этого танка.